Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, аталану ҫул-йӗрне, экономикӑри тата социаллӑ лару-тӑрӑвне уҫӑмлатрӗҫ. Унта министрсемпе ведомство ертӳҫисем ҫеҫ мар, район пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗ икӗ пайпа иртрӗ. Чи малтанах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев сӑмах илчӗ. Макроэкономика кӑтартӑвӗсене илес пулсан 2014-мӗш ҫулта эпир 2013-мӗш ҫулхипе танлаштарсан питӗ лайӑх ӗҫленӗ терӗ. Промышленноҫ, ял хуҫалӑх производствин индексӗсем ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӗртессипе те Чӑваш Ен Раҫҫейре те малтисен йышӗнче. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пыракан инвестици проекчӗсене те асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Унта ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ, пин-пин ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Раҫҫей экономикинче кӑҫал лару-тӑру ҫӑмӑлах мар, ҫавӑнпа регионсен те ку тӗлӗшпе тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑнмалла. Ҫапах та социаллӑ тӗллевсене, проектсене пурнӑҫламаллах. Ветерансене, нумай ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене тата ытти категорири ҫынсене пурне те ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерӗҫ. Эпир ҫынсемшӗн ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫейри 29 субъект ҫеҫ бюджета инвестицисем кӗртме пултарнӑ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Тӑкаксене тишкерес пулсан вӗрентӳ тытӑмне пӗлтӗр ытларах укҫа уйӑрнӑ. Правительство шайӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн команди лайӑх бюджет укҫипе пӗлсе усӑ курать тесе палӑртнӑ. 2016 ҫулта Раҫҫейре ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланать. Чӑваш Енре вӑл ҫитес ҫул утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртет. Республикӑри культура, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӗп юсав ӗҫӗсем валли вырӑнти хӑйтытӑмлӑх бюджетӗнчен укҫа пӑхса хӑвармалла. Раҫҫей Федераци Президенчӗ ҫумӗнчи Чӑваш Енӗн полномочиллӗ представителӗ Леонид Волков 2012-14 ҫулсенче пысӑк та яваплӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакан, тавар туса илекенсене тӑкак тӳснӗшӗн бюджетран субсиди уйӑраҫҫӗ. Ку тытӑмра тӑрӑшакансене хавхалантарма тата таварсен суту-илӗвне аталантарас тӗллевпе пуҫарнӑ программа 2020 ҫулччен пурнӑҫланать. Ҫавӑн пекех чӑваш фермерӗсем ҫӗнӗ программӑсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫе уҫӑ ҫӗрте ӳстерессипе, ҫӗр улмие вӑрлӑх валли туса илессипе, сӗт паракан ӗнесем ӗрчетсе ӑратлӑ выльӑхсем тытса та аталанма май пур. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Евгений Анисимов, Республика.